The following is a class on the Srimad Bhagavatam, first canto, second chapter, text number 5 and 6, given by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, recorded on November 11th, 1973, in New Delhi, India. 以下は Srimad Bhagavatam 第1編、第2章、第5節と6節。1973年11月11日、インド・ニューデリーにて、A.C. バクティベランタ・シューラ・プラブパーダによる法話です。サバイブ・サン・パロ・ダルマ、ジャト・バクティ・ラド・カディ、アハイト・キア・プラティアタ・ジャーマ・サン・プラティーデ。Jaya Atma Sut Prasidati. Everyone is seeking after happiness. 誰もが幸せを追い求めています。Atmanti Dukkha Nibbitti. The struggle for existence is to minimize miserable condition of life.And increase enjoy. 存在するための葛藤は、生きていく上での苦しい状態を和らげ、そして喜びを増やすためのものです。We, the living entities, we are part and parcel of God. 私たち生命体は神の一部分です。ママイバンスジーヴブータ、ジーヴブータ、ジーヴァス。All jivas, living entities, they are part and parcel of Krishna, of God. すべての生命体、すべてのジーバは、みんなクリシナ、すなわち神の一部分です。We speak of Krishna means God. 私たちがクリシナというとき、それは神のことを表しています。God has got many thousands of names, but this one name is chief. で、神にはもう何千もの名前があります。しかしこのクリシナという名前が主なる名前です。Krishna means the all attract. クリシナとはすべてを魅了するお方という意味です。Krishna attracts everyone. クリシナは誰をのことも引きつけます。Or one who attracts everyone, he is God. また、すべてを引きつける人、その方が神であるとも言えます。God cannot be attractive for some man or some living entities, not for others. で、神に引きつけられるのは一部の人間である、あるいは一部の生命である、すべての人にではない、そういうことではありません。By his opulence, by his richness, by his power, by his beauty, by his knowledge, by his renunciation, by his reputation, God is all attractive. で、神はその、持てる富のゆえに、その芳醇さゆえに、またその力ゆえに、美しさゆえに、知識ゆえに、その好奇心ゆえに、そしてその名声ゆえに、すべてにおいて、最高に魅了されるお方なんです。So all these opulences you find in Krishna. で、このすべての芳醇さ、すべての富がクリシナの中に見つかります。オイサジャッサ、サマグラッサ、ビッジャッサ、ジャササ、スリア、ギャナ・ヴァイラガヤ・シェイバ・サラインティ・バガガラ。Bhaga, Bhaga means opulence. Bhaga とは富という意味です。Just like we sometimes speak Bhagavan. まあ私たちは時々バガバンという言葉を口にします。That comes from this word Bhaga. この言葉はバガから来ています。Similarly, Bhagavan. Bhagavan means the owner of all opulences. このバガバンという言葉はあらゆる富という
富を持つ者、所有者という意味です。That is called Bhagavan. そういう人をバガバンと言います。 There are now, nowadays so many Bhagavan, but they are not owner of all opulences.で、まあ、近代ではそのバガバンとがたくさんいると言われていますが、しかしそういったバガバンは全ての富を持っているわけではありません。Maybe part. まあ、少しは持っているんでしょう。But God means, Bhagavan means, Samagra. Samagra means complete. しかし神という意味は、バガバン、バガバンという意味は、これはサマグラシャという意味です。サマグラシャというのは完全という意味です。 One rich man can claim that I am owner of so many crores. で、私は何千万ルピーを持っているよというお金持ちがいるかもしれません。 Another can claim, no, I have got one or two more crores more than it. また別の人は、いやいや、私の方があなたよりも1000万ルピーも2000万ルピーも多く持っているよという人もいるでしょう。そんなふうなことがいっぱい、そんなことを言う人がいっぱいいるでしょう。But nobody can claim that I am the owner of all of them. しかし、すべての富を持っていると言える人は誰もいません。But in the Bhagavad Gita,Krishna claimed, Bhoktaram Jagratavasam Sarvaloka Maheshwaram. Sarvaloka Maheshwaram, the supreme proprietor of all the lokas. That is admitted by the Shastra. しかし、バガバッドギーターの中では、クリシナがおっしゃっています。で、このすべてのあらゆるローカの持っているのは私であると、その思考のすべての惑星を持っているとおっしゃっています。そしてそのことは経典でも認められています。ブラマサンギタ it is said Ishara Parama Krishna. Ishara means controller. またブラマサンギタの中の言われています。イーシュワラ、イーシュワラというのはすべてをコントロールする力、その力を持っている人という意味です。すべての力をコントロール、支配する人という意味です。 Or the powerful man who controls, take for example the president or the king. 例えば大統領あるいは王様を例に挙げてみましょう。 But there are many insurance or controller. You areイシュワラ、すなわち支配者というのはたくさんいます。皆さんもイシュワラですし、私もイシュワラです。というのは、皆さんも少なくともご自分の家族を支配していたり、あるいはいくらかの動物を支配していたりするでしょう。So this controlling capacity is thereIn everyone, because we are part and parcel of Krishna. で、この支配するという力、それはまあ誰の中にもあるものです。なぜなら私たちはみんなクリシナの一部分だからです。But we are not supreme control. しかし私たちは最高の至高の支配者ではありません。We are controller of some entities.But we are controlled also by something superior. で、私たちは、まあ、いくらかの生きているものを支配しているかもしれません。しかし、反対に私たちは自分よりも勝る何かにコントロールされています。Therefore, we are not absolute controller. ですから私たちはその絶対的な支配者ではないわけです。We are relative controller.But about Krishna, it is said, Ishara Parama Krishna. Parama means supreme. で、ですから私たちは、まあ、その決められたる範囲内での支配者です。しかし、クリシナに関して言えば、
クリシナはイシュワラ・パーマ・クリシナです。He controls everyone and everything, but he is not controlled by anyone.パラマというのは思考という意味です。で、クリシナは誰のことも何をのことも全てを支配していらっしゃいます。しかし誰にもご自身は支配されはしません。これがイシュワラ・パラマーです。We are Ishwara. We control to in our jurisdiction, but we are also controlled by somebody.で、私たちもイーシュラです。私たちは自分の管轄区域内で何かをコントロールしています。しかし私たちはまた誰か別のものにコントロールされています。このことを理解しようとしてください。しかしクリシナを見てみると、クリシナは全てのものを支配しコントロールし、しかし誰にもコントロールされることはありません。ですからクリシナはイーシュワハ、パラマクリシナ・サチアナンダ・ビーグラハと呼ばれているんです。He has got his form. God has got his form. でクリシナはお姿をお持ちです。神はお姿をお持ちです。The Mayavadi philosophers, they think the absolute truth is impersonal. で、マヤバーディの哲学者たちは、絶対真理というのは人格を持たないと考えています。Sunnavan, no, absolute cannot be zero or impersonal. Because controller must have brain. いや、それは違っています。絶対真理はゼロであるとか、あるいは姿がない、人格がないということはありえません。なぜなら支配者、支配する人というのは、脳が必要だからです。 Without brain, how can we control? 脳がなくてどうして、コントロールすることができるでしょうか。 And as soon as you have got brainYou have got other limbs of the body to carry out the order of the brain. で、脳があるということは、その脳が下す命令、それを実行に移す、体の手足というものも必要になります。So、as soon as you have got senses, as soon as you have got sense organ, as soon as you have got brain, as soon as you have got activity, you are a person.ですから、そうした感覚がある、感覚器官を持っている、そしてまた脳がある、そしてそうした活動がある、そうして初めて人格があるとなるわけです。 This is the conclusion of the Shastra. これが経典の結論です。 Therefore, the absolute controller cannot be impersonal. ですから絶対者の絶対的な支配者は、人格が、ないということはありえません。By our practical life we see government. Government is an impersonal word. But at the end of the government, there is a governor or president, a person.で、例えば私たちの実際的な面で見てみると、国、政府がそうです。政府というその言葉自体は、人格のない言葉です。しかしその政府の辿っていきますと、そこには政府があり、あるいは大統領、ま、という人、人格を持った人というのがいるわけです。この、脳をそれを実行に移す、脳にあることを実行する、そういう人、人格が必要となってくるんです。 Now how is that? That without brain, the whole cosmic manifestation is in control. ですからこの脳がなくして、脳みそなくして、この宇宙全体の宇宙権限全体がどのように支配することができる、支配されていると、コントロールされているということができるんでしょうか。
That is not very reasonable. それでは道理が通りません。That is not according to Shastra. また経典にもそのようには書かれていません。According to Shastra, the absolute truth is explained in the Bhagavad Gita as Tattva. で、経典によれば、バガバトギータには絶対真理のことがタットバと書かれています。そのように説明されています。Tattva means true. タットバというのは真実という意味です。So, Srimad Bhagavatam says the Tattva be.シームル・バーガブタムではタッタバビと言われています。すなわちタッタバ、真理を知る方という意味です。バダンティタッタッタビダスタッタンジャッギャナムアッダヤンブラメティパラマテティバガバニティサブ Those who are actually knowers of the absolute truth they knowThat the absolute truth is manifested in three features. で、絶対真理の絶対真理である方を知っているもの、そのものは絶対真理というのは、3つの要素で現れると知っています。Impersonal Brahma and localized Paramatma Antarjami or the Super Soul.で、この3つの要素とは、非人格的なブラフマン、そして局部的なパラマートマン、そして、スーパーソウルです。 As Krishna says in the Bhagavad Gita that in each body there is a soul. クリシナはバガバットギータの中でおっしゃっています。すべての体の中に魂があると。ケトラガイランサリランケトラThe body, I'm not this body, but I know it is my body. で、この体ですけれど、私はこの体ではないということは分かっています。これ、しかしこれは私の体です。Therefore, I am Khetra Gun, and the body is Khetra. ですから、私はクシェトラギャーであり、この体というのはクシェトラです。And Krishna said,That Khetra Manchapi Madhavidhi Sarva Khetresu Bharata. That Sarva Khetresu Bharata in every body. That manifestation of God or Krishna is called Paramatma or Super Soul. この一つ一つの体の中に、神が、クリシナが、パラマートマ、あるいは思考の魂というお名前で存在していらっしゃいます。現れていらっしゃいます。 So the super soul and the soul both of them are sitting on this body. ですから、その思考の魂、そして個々の魂、この両方がこの体の中に座っているんです。 It is compared with the tree. このことは木に例えられます。 Just like on the tree two birds sitting friendly birds. で、木の上に2羽の鳥が座っています。とても仲良しの鳥です。One is eating the fruit and another is simply witnessing Upadrashta Anumanta. で、1羽の鳥の方はこの果実を食べている。そしてもう1羽の鳥の方はただそれをじっと見ている。 This is the science. これが科学なんです。So, human life is meant for understanding this science. で、人間の人生というのはこの科学を理解するためにあります。This is the ultimate science. これが究極的な科学です。Adhata Brahma Vijnana. Human life is not meant for wasting like cats and dogs. Simply eating, sleeping, meeting.で、人間の人生というのはただ動物のようにただ食べて眠って生を営んで、そのようなためにあるものではありません。 That is not human life. それは人間生活と言えません。 At the present moment, they are simply engaged in these four principles of bodily demands of life. How to eat,
how to sleep, how to have sense gratification, and how to defend. でも、現在では人々はこのどうやって食べるか、どうやって眠るのか、どうやって感覚を満たすのか、どうやって身を守ろうかと、この4つの基本的なことだけに従事しています。 Unfortunately, we have become less than the animals. 残念なことに私たちは動物以下となってしまっています。 Because the animals, they have no problem. なぜなら動物には問題がないからです。Even the birds, out of all living entities, 8,400,000 of birds, the human forms are only 400,000. で、鳥でさえもそうです。で、840万種類もあるこの生命体の姿のうち、人間の姿をとっているのはわずかに40万種類だけです。The majority of the living entities, they are in different forms.生命体のほとんどの大多数がさまざまな姿をとっています。で、進化の過程をたどって水生動物もあります、虫もいます、鳥も動物も木も植物もそして人間もいるわけです。 So they have no problem. で、彼らには問題がありません。 You can see in the early morning the sparrows, they are dancing, chirping, and they have no problem. で、ご覧なさい、朝早くから、そこにいるオウムたち、あのオウムたちは踊って、そして、泣いて、そして、何の問題もありません。で、木々を渡り歩けば何らかの果物を見つけます。そしてそれを食べます。食べるのに何の問題もありません。There is no sleeping problem.また寝るのにも問題ありません。And there is no sex life problem also. また性生活にも彼らは何の問題もありません。Along with them, there is opposite sex. And それぞれ反対の性があるわけです。They defend in their own way. そしてまた自分たちのやり方で身を守っています。So this is, these are not actually problems.These are already settled up according to your body. ですからこういうのは問題ではないんです。それぞれ持ってきた皆さんの体にそれに合ったような状況がすでに、セットされているわけです。 That is the verdict of the Shastra. これが経典の見解です。タルラッバテドゥッカバダンナタスカムカレーナサラバプラガビーダダンハサ According to your bodyYour eating problem, your sleeping problem, your sense gratification problem and defending problem are already settled. その皆さんが得たその体に応じて、食べること、そして寝ること、また感覚を満足させること、それから身を守ること、そういった様々な、問題というのはもうすでにその体についているんです。That is the verdict of the Shastra. これが経典の見解です。Your real problem is, as our Panchadarvi Maharaj explained, how to solve the problem of repetition of birth, death, old age and disease. That is your problem. 私たちの本当の問題、それは、パンチャドラビラ・マハラジが説明していますように、この、小老病死というこの問題、この問題からどうやってそれを解決するのかという、これが私たちの本当の問題です。 Therefore, in the human society, there is some system of religion. How to solve this problem? ですから人間社会においては、宗教というシステムがあるんです。どのようにしてこうした問題を、解決するのか、そのためにあるんです。But people in this age,
they have become so misled, misguided, that they are not taking care of the real problem.しかし、今のこの時代、人々は、間違って誤って導かれています、そのためにこの本当の問題というのものに対処しようとしていません。そして本当の問題に対処しようとしないで、この一時的な問題、もうすでに解決されている一時的な問題に一生懸命従事しています。私たちは間違って、対処をしているわけです。で、どうしてどのようにして人生の問題を解決していくか、その方法がダルマと呼ばれます。Dharma means the regulative principle which is given to the human society by God. Dharma というのは神によって人間社会に与えられたこの規則原則という意味です。I've already explained many times. このことに関してはもうすでに何度も説明してきました。Just as the law is given by the state.For regulative principles of life. Similarly, dharma is also regulative principle to the human society. ちょうどこの法律というのは国がこの規定、生きていく上での人生での規定原則を決めたものであるのと同じように、ダルマというのも人間社会に与えられた規定原則なわけです。ただ目的はその人生を成功させるためにあります。ではその人生の成功とは何でしょうか。Successful life means a human being has come to this human form of time through the evolutionary process.で、進化の過程をたどってやっと私たちはこの人間の体を得ました。で、そして今私たちはこの生と死の繰り返しから何とか逃れること、次の世で逃れること、また最低でも別の惑星より高い生活をできるようなところ、そういう惑星に行けるようにとすること、そのことはバガバトギータの中で説明されています。ジャンティディバタディバヒトリンジャンティヒトリンバタハブテジャジャンティブタネマジャジノピジャンティマン。 That is the human. これが人間の人生です。 You prepare yourself for higher standard of life or to make a permanent solution of your miserable condition of life, namely birth, death, old age and death. で、より高い、生き方をできるような人生にする、または、この、少量病死という呼ばれるこの苦しみの生活、そういったものから永遠の解決を得ること、その準備をすることです。これが必要です。 This is human business or dharma. これが人間がすべきなすべき仕事です。So how we can attain that dharma? ではこのダルマをどうすれば手に入れることができるでしょうか。Dharma means the occupational duty. Dharma is not a sentiment. ダルマというのは職業的、決まった義務と言えるものです。ダルマは感傷的なものではありません。Practically nowadays people are taking dharma. You just meanReligion means a kind of faith, but that is not the description of the Vedic Shastra.
まあ、実際現実的には、今日では人々はこのダルマというのを宗教という意味で取り入れています。宗教というのは信念、ある種の信念ではありません。しかし、そしてそのことはベーダの経典ではそのようには書かれていません。信念というのは変わることがあります。今日はヒンズー教だけれど、明日からはイスラム教になると言えます。また今日はイスラム教だけれど、明日になればキリスト教になるということも言えます。You can change your faith. 信念は変えることができます。 But that is not religion. でもこれが宗教ではありません。 Change of faith or accepting some faith. That is not religion.信念を変える、あるいはまた別の信念を受け入れる、これは宗教ではありません。宗教というのは変えることができないものです。たとえヒンズー教であったのがムスリム教にイスラム教に変わったとしても、またイスラム教からキリスト教に変わったとしても、あなたがなすべき、決まった義務、これは変わることができないんです。例えば例に挙げてみましょう。皆さんが、まあ、政府の役人であったとします。You are serving in the secretary. まあ、秘書かなんかをしているとします。But tomorrow you become Hindu or Muslim or Christian. But do you mean to say that your service in the government will be changed also? No. That will continue. で、明日になったらあなたがヒンズー教になってしまった。あるいはイスラム教、あるいはキリスト教に変わったと。で、そうしたとすれば、あなたのその政府における、国における仕事、義務、これも変わるんでしょうか？いえ、そんなことはありません。その仕事はそのまま続いていきます。 So, real business means you have to serve somebody. ですから本当の仕事、それは誰かに使えるということなんです。 That is explained by Sri Chaitanya Mahaprabhu. シュリー・チャイタニア・マハプラブがそのことを説明しています。ジベル・ソルファイ・ニット・クリスナダー Our real businessOur real occupation is to serve Krishna, God. 私たちが本当にすべきこと、私たちの本当の義務、仕事というのはクリシナ、すなわち神に仕えることなんです。 That is all. これが私たちの義務です。 That service spirit, because we have forgotten God or Krishna, we are serving somebody else, that is called Maya. で、この仕えるという精神、私たちは神、すなわちクリシナに仕えることを忘れてしまったために別の誰かに仕えています。これをマーヤと呼びます。We have to serve. 誰かに仕えなくてはなりません。 Nobody can say in this meeting there are so many ladies and gentlemen. Nobody can say that I do not serve anymore. I'm free. That is not possible.で、ここの今の会合にたくさんの方がお集まりになっていらっしゃいますけれども、しかしその中でどなたも私は誰にも使えない、私は自由なんだと言える人などいません。それは不可能です。 You must have to serve. 誰かに使えなくてはなりません。 And that service is called dharma. で、この奉仕、これがダルマと言われるものです。 Just like salt is salty taste, sugar is sweet taste. ちょうど塩は塩辛い、砂糖は甘い。The sweet taste is the dharma of sugar. 甘いというのは砂糖のダルマなんです。The pungent taste of chili, that is the dharma.唐辛子の刺激的な味、これも唐辛子のダルマなんです。変えることはできません。If sugar is salty, you do not accept. もし砂糖が塩辛ければ、あなたはそれを砂糖とは受け入れないでしょう。Oh, this is not sugar. これは砂糖じゃないと言います。Similarly, living entity has got a permanent occupational duty.
それと同じように生命体も永遠なる義務というものを持っているんです。これが使えるということです。この使えるということはさまざまな名前で呼ばれます。家族に使えるとか、国に使えるとか、まあ、社会に使えるとか、国に使えるとか、まあ、人間社会に使えるとか、さまざまな名前があります。しかしこれは使えるということです。しかしこの奉仕というのがクリシナへの超越的な愛情奉仕まで、いかない限り、そこに向けられない限り、この奉仕使えるということは完成しません。 that is perfection also. これが奉仕の完成なんです。 And that is called dharma. そしてこれがダルマと呼ばれるものです。 I have to understand what is dharma. ダルマとは一体何であるのか、どうかこのことを理解しようと努めてください。 So here Sudha Goswami was answering the question of Saurabhadi Muni in Naimisharanya. で、さてここでスータゴースワミはナイミシャラーニャで、なされた質問、ショーナカムニの質問に対して答えています。 They inquired that after the departure of Krishna, Krishna came Paritrana Sadhana Vinasaita Duskita Dharma Sanstavana. So their inquiry was that after departure of Krishna, the protection of Dharma, how it is being maintained and under whom, where it has gone. で、この質問というのは、そのクリシナはいらっしゃった、そしてクリシナが去っていかれた、このクリシナが去っていかれた後、その後一体このダルマは誰が保護するのか、誰が維持していくのかと、誰のもとにダルマが保護されているのか行くのかという、それが彼らの質問でした。実際にダルマとは何でしょうか。So here it is explained, Savai Punsana Paro Dharma. Paro means superior. で、そこでこのような説明がされています。パラというのは思考の、優勢な、勝っているという意味です。Not this religion. Hindu religion, Muslim religion, Christian religion, or there are so many other religions. That is also dharma. That is temporary.で、まあ、この宗教、ヒンズー教だの、イスラム教だの、キリスト教だの、ね、そういったようなものではありません。その他たくさんの宗教がありますけど、そういうものではありません。で、これもダルマではあります。しかし、一時的なものです。 But paro dharma means permanent dharma, eternal dharma or sanatan dharma. That is called paro. Paro means superior. しかしパロダルマというのは永遠なるダルマという意味です。永遠なるダルマ、すなわち、サナータナダルマと呼ばれるものです。これがパラと呼ばれるものです。サバイフンサーパロダルマジャトバクティラドカディアドカジャ、アドカジャ means God. アドクシャジャというのは神という意味です。アダ、アダ means cut down. アカジャ means direct person.アダというのは切り離す、アクシャジャというのは、直接の認識ということ。アダカジャ、 You cannot understand God by direct person. で、神を直接の方法で認識することはできません。 You have got your eyes, but if you want to see where is God showing me, that is not immediately possible.で、私たちはみんな目を持っていますけれど、目がありますけれども、しかし神を見たいからといって、神はどこだ、見せろと言っても、すぐにその見ることはできません。神を見ることができるような愛、目、それが、持てるようにならなくてはなりません。
Therefore, God's another name is Adhokshaja. ですから神のまたの名をアドクシャジャというんです。アドクタアカジャンジャナンジャト。 Not by direct perception you can understand God.で直接に、神認識して神を理解することはできません。So、here it is mentioned. Adhokshaja means you cannot perceive the supreme absolute truth by your sense perception. で、ここで書かれています。アドクシャジャというのは、思考絶対真理というものは私たちの、感覚器官では認識することはできないということです。We have to learn it by shruti, by hearing. 聞く、shruti ということによって学ばなくてはなりません。Hearing is also experience by hearing. 聞くということも経験です。サマナンキータナンビシノ、スマナナンパーダセイバナン、アッチャナンバンダナンダッサン、サッカマータナミナ。This is the process. Hearing.これが聞くというプロセスです。If you simply hear about God, then you see God by hearing. で、ただ神のことについて耳を傾けるだけで、神を聞くことによって見ることができるんです。That is because there is a cloud of dirtiness within our heart.なぜかというと私たちのハートの中には汚れたものが雲のように群がっているからです。この雲のようになった汚れたもの、それがきれいにならない限り神を受け入れることはできません。ですからチャイタニア・マハプラブはこのハレクシナマントラのことを唱えることをおっしゃっているんです。チェトダールパナマールジャナンと。それはつまり心の鏡を掃除しなさい、きれいにしなさいということです。で、鏡をきれいにしない限り、鏡の上についているほこりをきれいにしてしまわない限り、私たちは映った自分の顔をきれいに見ることができません。Unless you cleanse your heart very nicely, or in other words, unless your heart is cleansed of all sinful reactions, you cannot understand what is God. で、それと同じように私たちもこのハートをきれいにしなければ、つまり、ハートのあらゆる罪深い反動、そういったものをきれいにしない限り、私たちは神とは一体何なのかということを理解できないということです。それは不可能です。In the Bhagavad Gita, it is said, バガバッドギーターではこのように言っています。ジーサーム・アント・ゴトム・パーポンジャナーナプンナカルマーナティダンダマハニンムクタバジャンティマンジュラブタ。 They can see God, one who is fully washed off all sinful reaction of life. で、彼らは神を見ることができる。で、罪深い人生における反動というものをきれいに洗い流した人、その人は神を見ることができる。That can be done. そしてそれは簡単にできる。Very easily. That can be done very easily. Krishna says in the Bhagavad Gita. で、それは簡単にできるんだとクリシナ・バガバッド・ギータの中でおっしゃっています。サルバダーマン・プリッタジャー・マン・イーカン・サラナン・ブラジャー・アハム・トゥバー・サルバパー・ピッバー・モクシャン。Everyone in this material world.We are suffering the sinful reaction of our past life or this life. で、この物質世界にいる者は誰もが私たちの過去に犯してきた、あるいは今世で犯してきた罪深い活動の反動によって苦しんでいます。That is a fact. それは実際、真実です。But
assurances that I can give you and the protection from all reaction of sinful life if you surrender me. しかしクリシナはおっしゃっています。もしあなたが私に身を委ねるならば、そうした罪深い活動の反動からあなたを守ってあげようと。So, to become free from sinful life, there is only simple method if you surrender to Krishna. ですからこの罪深い生活、それから解放されるためには、ただこの簡単な方法だけでいいんです。クリシナに身を委ねるということです。That is the beginning of bhakti. これがバクティの始まりです。バクティの生活というのは、神の蓮華の御足のもとに完全に委ねた時から始まります。それがバクティの生活です。So here it is said that it does not matter whether you are Hindu or Muslim or Christian or Buddhist, it doesn't matter. そしてここに書かれています。あなたがヒンズー教徒であろうと、イスラム教徒であろうと、キリスト教徒であろうと、仏教徒であろうと、そのことはまるで関係がないと、変わらない。Your system of religion is first class. If you can develop your general love for Krishna God.That is the test. で、テストとなるのはあなたが本当に第一級の宗教的な思想を持っているか、つまり、クリシナへの神への大きな愛を育めるかどうかです。You may advertise yourself or I may advertise myself. I am a great religious person. But the test is how much you have learned to love God.How much you advance in that process? で、あなたも私もこんなふうに言えるかもしれない。まあ私はすごい宗教的な宗教心熱い人間ですよと言えるかもしれない。しかしテストとされるところ、それは、どれほど、神を愛する方法を学べるか学んだか、そして、このプロセスの中で一体どれほど自分を高めることができたか、そこなんです。So here in this verse it is said that sabhi punsan karo dharma jato bhakti adho khaj then what will be my profit? そして、今この説の中では言われています。一体、どうすれば、一体そのことによって私は一体何を得るのかと。Suppose I simply love God.I love. まあ、例えば私は、まあ、ただ単に神を愛すると、私は神を愛していますと。The loving propensity is there in me. 私の中には愛するという、傾向はあります。I love some boy, I love some girl. I love my country, I love my family, I love my society, I love my country. The loving propensity is there.男の子愛してます、この子愛してます、この女の子も愛してます、私は国を愛してるし家族も愛してるし社会のことも愛してる、この国も愛してますと、愛するという質は私の中にもあります。 There's no doubt. それは疑いなくあります。それは誰にでもあります。猫にも犬にも、なぜなら生きているわけですから、生命体の中にはこの愛するという質はみんな備えています。で、虎だって、子供の虎のことを愛しています。しかしこの愛が、それが思考人格心に向けられたとき、その時にこの愛は完成するんです。どんな種類の愛でしょうか。で、アハイトキ、何の理由もなく神を愛するということです。God will give me some wealth. God will give me this. God will, I shall take from God this.
No. で神はなんか富をくださるからこれをくださるからあれをくださるからと、だから神からあれをもらおうこれをもらおう、そういった動機ではないんです。アフィクティブ No, false. Because I am in want of some money, therefore I shall go to church or temple or love God. No, アフィクティブ。で、アフィクティブ、原因がない、動機がないということです。お金が欲しいからあれが欲しいからだから教会へ行こうお寺に行こう、神を愛そう、そういうものではありません。で、愛と気で人々は一般的にこのように言います。お神を日々の糧を与えたまえと。どうして神に日々の糧、毎日のパンをねだるんでしょうか。で、毎日のパン、それはもうすでにみんなに与えられているんです。鳥でさえも、動物でさえももう与えられています。Your bread is also there. 皆さんの食べ物も用意されているんです。But people do not know. しかしそのことを人々は分かっていません。That my bread is already there. 自分のパンがもうすでに用意されているってことが分かっていません。Why I shall bother God for many bread? それなのになぜその神にわざわざパンをくださいと言うんでしょうか。Let me learn how to love God. God is giving us so many things without asking. God. で、神を愛する方法を学びましょう。神は私たちにもたくさんのものを、頼んでもいないのにたくさんのものをもう与えてくださっているんです。光も明かりもそして水も与えてくださっています。で、全てのものを神は与えてくださっています。私たちが、生きていく行くのに必要なものをすべて与えてくださっています。私たちに、それなのにパンも与えてくださらないなんていうことがあるでしょうか。しかしバガヴァッド・ギーターでは言っています。そんなものをねだる何か物質的な恩恵を欲しくて神にお願いする人、しかしそういう人もそれでもその人たちはまだ敬虔な人たちなんだと。チャトゥルビダーバダンテマンジャナスクリティナウジナスクリティ、スクリティ means that fire。 スクリティというのは敬虔なという意味です。 That's the opposite number, ドゥスクリティナ They never go to go。 その反対のドゥスクリティナと言われる人たち、その人たちは決して神のもとへは行きません。 That's like the communist。共産主義者がいい例です。で彼らは言います。神なんてなんてぼかけたことを言ってるんだと。私たちは自分で食べ物を生産するし幸せも自分たちで作り出すんだと言います。で彼らはディスクリティーナと呼ばれます。ディスクリティーナというのは罪深いという意味です。で、実際にはその人たちは、神の認可がなければ一体私たちは何も、手に入れることができないんだということが分かっていないんです。ですから少なくともこの神の力というものを受け入れて、そして日々の糧を何かお金をとあれをくださいこれをくださいと言って神のところに言っていく人はまだ敬虔なんです。そのことがバガヴァッド・ギーターの中で書かれています。しかし全く神のもとに行かない人、神のことを気にもかけない人、そういう人たちがディスクリティーナと呼ばれるんです。So, to love God,
is the ultimate. Chaitanya Mahaprabhu also said, prema pumartha maham. The supreme gain of life is how to be situated in the platform of loving service to the supreme person, God. ですから神を愛するということが最終目的です。チャイタナ・マハプラブーもこのようにおっしゃっています。どうすれば思考主に愛情奉仕をすることができるか、そういう段階に達成できるのか、その方法こそが人生で得るべき最高のものなどだとおっしゃっています。これが本当の完成です。That is described here. Oh, we should be apratihataApradihata means this love cannot be checked. で、そのことがここで書かれています。Apradihata というのは、止めることができない愛ということです。If you love somebody here in this material world, then if you have no money, the exchange of love will be hampered. で、この世界で、誰かを愛する。しかしあなたには全くお金がない。そうなるとこの愛というのは妨げられてしまいます。But this love of God cannot be hampered. しかし神への愛、これは妨げられることがありません。If you want to love God, there is no material impediment. 神を愛したいと思えばそこに障害物、物質的な障害物は決してありません。存在しません。It cannot be checked. You may be the poor of the poorest of the poor. It still is a love. で、神を愛したいと思ったら、それは決して止められることがありません。たとえあなたが最も貧しい人だったとしても、神を愛するということは止められることはありません。Just Krishna says in the Bhagavad Gita. そのことはクリシナがバガバッドギータの中でおっしゃっています。Patram puspam phalam toyam yomi bhaktya pradakshi.Patram, a little leaf, or a little water, or a little flower, or a little fruit. Patram, puspam, phalam, tuyam. If you offer to Krishna, my Lord, my Krishna, I am very poor man. I cannot give you anything. But I have collected a little fruit, little flower, little water. So I come to offer. Krishna says yes.でパトランプシパンパラントヤン、わずかな葉っぱでも、そしてわずかな水でも、わずかな果物のお花であったとしても、それをクリシナに捧げるならば、クリシナよ、愛するクリシナ、どうか私はとても貧しいんですけれども、あなたに差し出すものは何もございません。しかし、ここにわずかな果物、わずかな花、わずかな水を持ってきました。これをあなたに捧げます。そのようにして差し出すならばクリシナはよろしいとおっしゃいます。アハマスナーミタラバクタブヒタムアスナーミプジタアドマ。 He is not hungry. クリシナは飢えてはいらっしゃいません。 But he wants your love. しかしクリシナが望んでいらっしゃるもの、それはあなたの愛です。He wants your love. クリシナはあなたの愛を求めていらっしゃるんです。That is it. Therefore he comes. Personally he comes. Jada jada hi dharma sagran. What is the dharma sagran? ですから、そのためにクリシナは自ら降りてきてくださるんです。But when people forget how to love God, that is dharma sagran.しかし、人々はそのことを忘れてしまう、神を愛することを忘れてしまう、それがダルマシャグラニーというものです。で、クリシナはそのことを教えに来てくださる、真ん中でも教えてきてくださる。This is God's teaching. That you simply think of God, manmana, manbhakta, become devotee of God, worship God. で、クリシナは、神は教えてくださいます。ただ神を愛しなさい。そして、神の献身者となりなさい。神を崇拝しなさいとおっしゃっています。manmana, manbhakta, madhyaji, mananamaskuru.
You are coming here. Here is God. You are offering obeisance. If you go to your study.で皆さんは今ここに集まっていらっしゃいます。そしてここに神様がいらっしゃいます。そして皆さんは尊敬の礼を捧げています。そのことはすべて皆さんの功績となるんです。これがアギャナスクリティと呼ばれるものです。でここに今集まった皆さん、そしてこのアラティの儀式に参加なさった皆さん、踊って、そして尊敬の礼を捧げて、そのことは全て皆さん方の功績になるんです。全てが皆さんの功績となります。例えば銀行の預貯金残高はそうです、1ルピーまた1ルピーまた1ルピーと加えていくうちに、いつかそれが10万ルピーにもなります。 Similarly, we are giving chants all over the world, opening this Radha Krishna temple, giving them chants to chant the glories of the Lord. それと同じように私たちも世界中の人々にこのラーダ・クリシナ寺院を開設することによって機会を与えています。神の栄光を称える、その機会を皆さんに与えているんです。そして、そうすること、神の栄光を称えること、それが全ての人の皆さんの功績となります。もしすぐに参加できるならば、それは素晴らしいです。しかしすぐにそれができなかったとしても、でもその機会はずっと無駄にはなりません。これがクリシナ意識運動です。誰でも参加することができます。Krishna is not meant for the Hindus or Indians. This is a mistake. で、そこには何の問題もありません。クリシナはヒンズー教徒のために、あるいはインド人のためにあるのではありません。それは間違った考え方です。で、now the Westerners, the Europeans, Americans, they understand. They do not say that why should we accept Krishna? He is Indian, he is Hindu.で、今や西洋の人々もヨーロッパの人々もアメリカ人たちもみんなこのことを理解しています。で、彼らはなんでクリシナを受け入れなきゃいけないんだと、で、インド人のものじゃないか、ヒンズー教のものじゃないか、そんな風には決して言いません。クリシナは全ての人のものです。で、ちょうど太陽がいい例です。太陽が上がる、まず最初にインドから上がる、そしてだんだんにヨーロッパに移っていく、ということはヨーロッパの太陽、インドの太陽というふうに太陽は違うんでしょうか。いえ、そうではありません。一つの太陽、太陽は一つです。SimilarlyGod is one for everyone. 同じように神も全てのものにとって、全ての人にとってたった一つです。一人です。Krishna says in the Bhagavad Gita, Sarva Jonishu Kaunteya. Sarva Jonishu means 8,400,000 species of form. Krishna はバガヴァッド・ギータの中でおっしゃっています。サルバ・ヨーニシュとは、840万種類の姿があるということ。姿はたくさんあります。そしてクリシナはおっしゃっています。アハン、私こそが、全ての種を与えた父であると。マメイワンセジブルーと every living entity、they are my part and parcel
で、すべての生命体、すべての生きとし生けるものは私の一部であると、私の息子であり、私の娘であり、すべてが父の一部であるとおっしゃっています。ですから、いろんな宗教の中には神は、思考の父であるというふうに言われたりします。実際に神は思考の父です。That is it, our duty to enjoy the property of the Father. Similarly, it is our duty to love the Supreme Father. ですから、父の父親の持てるもの、それを、楽しむこと、それは私たちの義務であります。またそれと同じように思考の父を愛する、それも私たちの義務です。 That is Krishna consciousness movement. これがクリシュナ意識運動です。そしてそれを止めることはできません。誰もが心の平安を求めています。アートマというのは体であり、また心であり、そして魂であります。プラシーダティというのは、満足をするということ。 And so means very much. そしてすというのはとてもということ。 So unless you learn this heart, how to love God. ですからこのアートを学ばない限り、どうやって神を愛することができるでしょうか。 You cannot be happy.幸せになることはできません。これが事実です。でもう、で早く義務をやって終えることです。どのように学べばいいんでしょうか。この機会はこの人間としての人生を持った人に与えられています。Method is very plain, especially in this age. そのことを学ぶことができます。そしてこの方法はとても簡単です。特にこの時代に与えられた簡単な方法です。That is stated in Srimad Bhagavatam. そのことがシリマドバーガブタの中で語られています。トラブドーサミデイラーダンアスティリエトマハヌグナキートラーデワクリシュナスタムッタサンガパラムバジェイSimply by chanting Krishna's name, this Hare Krishna Mahamantra. ただこのハレクシナマハマントラ、クリシナの名を唱えるだけで、この時代にあるすべての汚れから解放されることができる。そして神の王国という思考の住居に戻ることができるんです。ご清聴ありがとうございました。